põllupäevik . tere kõigile , oleme täna kogunenud Baltic Agro vestlusringile , et rääkida järjekordselt selle aasta kevade iseärasustest , mis meil põllul on huvitavat , mis põnevat . ja iga aasta on ju jälle natuke teistmoodi , nii et alati on , millest rääkida , eelkõige siis muidugi ilmast . ja meie vestlusringi siis aitab praktilisema poole pealt kaasa Raido Alsaar , Ägede OÜ Järvamaa . kas sa kuuled meid ? kuulen , tervist . tere hommikust . Meil on Annika Jõemaa , Baltic Agro nõustaja . tere kõigile . ja Gertrud Jääski , Baltic Agro nõustaja . tere . ja mina ise olen siis Margus Ameerikas , Baltic Agro arendusdirektor . kõigepealt siis küsikski Raido käest , et kuidas sul seal olukord on , et meil täna on 26. aprill . et kas töödega on nagu tavaliselt , oled sama kaugele juba jõudnud või on natuke hiljaks jäänud või natuke varasem , kuidas , mis iseärasused sellel aastal siis on ? kevadine see esimene väetusring oli keskmiselt ütleme hilisem . viimased aastad on ikka saanud seal märtsi 20-25 paiku juba toimetama , see aasta jäi hiljemaks . aga suures osas on nii-öelda ka nüüd juba taliviljade väetusringid lõpetatud , ka viimased . ja suviviljakülvi lõpetasime 20. aprillil . kevadeks palju ei jäänud , 500 hektarit tuli külvata ja . sa oled ju seal keset Eestit , et võib-olla nendele , kes täpsemalt ei tea , kuidas sa enda majapidamist iseloomustaks , kui suured pinnad sul üldse kokku on ja midagi veel iseloomulikku ? no teravilja poole pealt on külvi all on circa 1400 hektarit , millest siis ütleme 900 oli talivili ja 500 siis suvivili . ja noh , õnneks talivili kenasti talvitus , kuigi seal märtsi esimestel nädalatel oli ta palju ilusam kui viimastel , et see vahepealne ilma lumeta nii-öelda külm tuul muutis ikka pilti oluliselt . ja kuidas see tavaliselt selline saagitaseme , mille peale sa rihid ? no ega seal ütleme talinisud , taliodradega kõik üritaks ikka sinna noh , keskmise 8 tonni peale saada . rukist üritaks ikka sinna 9,5-10 ja taliraps kuidagi ütleme lai laas keskmine alati jääb kuhugi 4,5 , et noh , on paremaid põlde , on natuke kehvemaid , aga no, . Need on ju väga head saagi tulemused , et kas siis suviviljad jäävad tavaliselt allapoole , jah ? käesoleval aastal on hästi palju mul varajast otra , et ega seal varajasega nüüd teab , mis meeletu suuri saake saagi , et eks seal heal juhul ta 5-6 kanti jääb . kui on vähemalt , kui on ilma , et kui põud ei hakka nüüd väga siin häirima . no ja kuulame , mis meil siis tüdrukud on näinud mujalt ümber Eesti , kuidas Lõuna-Eestis või saartel , kuidas olukord on , kas sa , Annika , mõne sõnaga ütled ? ma siis räägin natuke võib-olla taliteraviljade olukorrast , et teraviljad on ilusad , eks siin vähesel määral ole kuulda ka ümberkülvi vajadustest , kas siis tritikaale või taliodrapõldudel , mis siis lumiseene tõttu kahjustada said . kuid üldpilt on ikkagi väga positiivne ja üldjuhul äästamised on tehtud , mis on samuti põllupilti paremaks muutnud , et seda vana massi sealt natuke ära on nagu kakutud . ja see on ka taimi kasvama ergutanud . Taimed aktiivselt toituvad , mullast välja kaevates on näha , et väga palju on neid valgeid juurekesi ja muld on ilusti juurte ümber kinni , seega elu käib . ja kohati on muidugi ka esimesed pritsimistööd tehtud siin möödunud nädala soojade ilmadega , kes siis lihtsalt turgutusringi , kes on ka teinud juba esimesed kasvuregulaatorid võrsumise soodustamiseks . tean , et ka Raido on juba pritsiga jõudnud päris mitmed tööd ära teha . esimesed väetisetiirud on lõpule jõudnud ja möödunud nädala lõpus said ka juba mõnel pool teised ringid tehtud . et see ka taimedel süüa on ja nüüd noh , ütleme sõltuvalt piirkonnast tuli ka veidi vihma alla , et siis kindlasti saavad taimed ka natuke aktiivsemalt neid toiteelemente omastama hakata . aga noh , kui vaadata nüüd ilmaennustust , siis mõneks hetkeks tõmbas nüüd tuure maha nii taimede kasvus kui ka pritsimistöödes , et kohati lubab öökülma ja neil päevadel ikkagi siis pritsima ei soovitaks minna .
võime taimedele liiga teha ja muidugi ka toimeainete efektiivsus on natuke madalam. Haiguste poole pealt, ütleme, kuna temperatuurid on siiski olnud madalad, siis haigused väga aktiivselt edasi pole arenema hakanud. Veidikene võib näha uusi jahukaste ilminguid lehtedel ja taliotradel, on veidiga võrklaiksust liikunud uuematele lehtedele ja mõnes piirkonnas ka äärislaiksus, kuid seda on pigem vähe nähtud. Et seega tuleb põlde seirata ja vaadata, et kas on ehk ilmade soojanedes tarvis ka T0 haigustõrje ette võtta. Nüüd tuli vahepeal lund ja lörtsi, päris mitmeks päevaks pani tööd seisu ja põllud on märjad, et ei saa umbruhutõrjet teha taliviljadel. Et kas need, kes nüüd sügisel tegid umbruhutõrje ära, kas need on siis nüüd eelis olukorras? On kindlasti, sest need, kelle see umbruhutõrje sügisel tehtud sai, neil kiiret jälle kuskile. Põllud on siia maani üsnagi puhtad, aga need põllud, mis sügisel umbruhutõrjet ei saanud, need on ikkagi üsna tugevalt umbrohtunud, sest eks talv oli soe ja umbruhud said ikkagi päris hästi areneda ja paljud umbruhud, sellised iminõges ja vesiiin ja kesalill ja need on üsnagi suureks juba kasvanud. Et seega nende põldudega on nüüd veidi kiire selle umbruhutõrjega. Kuidas, Raido, sinul talivilja umbruhutõrjega tegu? Kõigile sai sügisel kerge ring peale tehtud. Mitte küll mulla toimelisega, aga siis kontaktsega, mis seal oli. Aga praegu isegi ei ole nagu midagi hullu näinud. See on sul nagu tavaline võtte, et sügisel ikkagi ära teha. Jah, jah. Et siis on kevadel hooleta. Noh, jah, eks ta sõltub kevadest. Et kas on vaja olnud ka üle teha kevadel teist korda vahest? No mulle me ütleme selle, et tuulekaera kontrolli all hoida, siis olen teinud alati, noh, talinisule küll. Ütleme taliodra ja rukki puhul, see on nagu tegelikult isegi niimoodi, et vahest piisab, et kui sügisel korra ära teed, siis ta võrsub nii korralikult ja on nagu sinna tumine juba kevadeks, et siis ei pruugigi vaja olla. Et sinu käes on ju rukki saagirekord viljelusvõistlusel 11,1 tonni hektarilt on sul 12,1. Sorry, tõesti 12,1 on muidugi. Kas sul on mingid salanipid, kas sa julged seda ka teistele öelda või kasvab seal kandis lihtsalt rukis väga hästi? Ei, pigem võib-olla ta kuidagi istuksin ikka mullastikuga. Salanippe väga pole ja on need hübriidsordid lihtsalt tulnud arenguga kõva sammu edasi, et on need eeldused olemas. Et nüüd meil on siis ainult vaja oodata, et ka hübriidsed nisud tuleks ja siis saaks ka nisudega rohkem, nii nagu rukkiga. Ja. Nii, mida veel siis meil põldudel põnevat on näha? Võib-olla natuke räägiks ka taliviljade väetamisest, just sellest teisest lämmastikuringist kindlasti paljud mõtlevad, et kas minna juba teist ringi tegema või mitte. Üldjuhul need, kes siin varem alustasid väetamisega märtsi viimastel päevadel, aprilli esimestel, et need on jõudnud vahepeal praeguseks need teise lämmastik väets ära anda. Enamustel on see alles veel ees. Üldjuhul tasukski 2-3 korra peale paari 3 nädalaste vahedega see ära jaotada. No see kevad on siuke jahe ja veidi vindu olnud, et isegi 3 nädalat vahet hoida on täiesti okei. Võib-olla isegi kuu aega. Ja noh, kindlasti paljud jätavad ka mingi osa lämmastikust lipulehe faasi, et kvaliteeti tõsta siuke mõnikümmend kilo toimaines. Aga eks siin hetkel üleval olevad ilmaennustused meile väga sõltuvalt piirkonnast muidugi vihmalootust ei anna. Ja seetõttu väga viimasele minutile ei tasuks ehk teist lämmastikväetsist jätta. Aga eks tootjad ise tunnetavad oma põldude potentsiaali ja siis vastavalt sellele võiks muidugi ka lämmastikku anda, et midagi kaotsi ei läheks mullast. Ja muidugi ei tohi ära unustada ka väävlit, et kindlasti arvestada seda, et rapsi jaoks on optimaalne lämmastiku väävli suhe 4-5 ühele, ehk siis 100 kilo lämmastiku kohta cirka 20-25 kilo väävlit ja teraviljade puhul, nisu puhul just on optimaalne suhe siis 7-10 ühele. Et kindlasti väävlit tasuks meeles pidada, et see aitab ka ju lämmastikul paremini, taimel aitab paremini lämmastiku omastada.
aga võib-olla Gertrud äkki räägid, mis talirapsi põldudel toimub? Jaa, talirapsiga on meil lood siis nii, et eelmise nädala alguses me mäletame kõik, et olid sellised soojamad ilmad, et see soe ilm andis sellele rapsile parasjagu sellist kasvuenergiat, et lehed sirutasid siis ennast kenasti päikese poole ja rapsid siis hakkasid meil hoogsalt siin varsuma, olenevalt siis piirkonnast, et siin Annika piirkonnas Lõuna-Eesti pool ja niimoodi ma tean, et on kõik veel õienupud kenasti kattelehtedal ja Ida-Virumaal ja Lääne-Virumaal. Aga eelmisel neljapäeval siis külastasin Saaremaad ja Saaremaal siis seis selline, et rapsil ikkagi õienupud juba kattelehtedalt nähtavale ilmunud. Et tegelikult see nii-öelda areng siis on üpris hoogne. Et nüüd meil siis on siin parasjagu neid sademeid ka tulnud ikka ja kui ilmad nüüd soojamaks ka lähevad, et siis see kasvuhoog läheb järjest suuremaks ja tulebki meil päevakorda siis see umbrohutõrje ja kasvureguleerimine. Et herbitsiidiga pritsimise puhul rapsidel soovitaks läheneda üpris põllupõhiselt. Et kui põllul ikkagi on palju sellised keerulisi umbrohte nagu virn ja kesalill, siis tasuks see korvetoga pritsimine kindlasti ette võtta. Kui aga rohkem on põllul näha selliseid vähem keerulisi umbrohte nagu näiteks põldkannike, siis nende puhul ma ei soovitaks umbrohutõrjega pritsimist ette võtta. Et see pigem ajab selle nii-öelda paagisegu meil kirjuks ja see põldkannik jääb nagu nii sinna alarindesse ka ja et sellega siis võiks järgnevate kultuuride põldudel tegeleda. Et rapsi puhul siis ma ei pea selle tõrjumist väga oluliseks. Kas ka rapsi kahjureid juba on näha olnud? Jaa, eelmisel nädalal tegelikult Annika ka saatis just foto, et kärsakad on meil liikvele läinud. Eks nüüd see nädalavahetuse jaheilm kindlasti on seda nii-öelda pärssinud, aga et meie soovitaks kindlasti, et tänaseks päevaks võiks juba liimpüünised olla põldudel, et siis seirata neid kahjureid. Ja et kui ikkagi on juba püünisel kahjureid näha, siis mõni kontaktne insektid siit siis paagisegusse sisse panna, kui pritsimisring kätte jõuab. Ma küsin Raido vahepeal sinu käest, et mis tooted tavaselt sulle esimesena pealt väetisena lähevad taliviljadele? No ikka NS. NS ikka. Päeval ja kohe kompleks väärgi. Teise ringiga läheb siis kompleks väetis. Jah. No põhimõtteliselt mul ongi kogu aeg on kaks külvikut on samaaegselt põllus. Üks võidab siis NS-iga, teine siis kompleksiga. Kas tavaliselt kahest ringist piisab või teed sa selliste kõrgemate saakide puhul ka kolmanda ringi pealt väetist? Ei, kolmas ka ikka. Kolmas ka, ongi jah. NS, kompleks ja siis kolme nädala pärast uuesti NS. Jah, siis peaks piisama. Mis see lämmastiku kogus siis tavaliselt kokku tuleb? Ta oli nisu ja ta oli raps kuskil 185 keskmisena ja talioder on seal 140 juures ja see aasta kui on rukkiga kuskil niimoodi 140-150. Ja siis ikkagi kasvuregulaatorid ka kõik vastavalt sellele arvestusele. Joo, ikka. See kasvuregulaator on nii taliviljadel kui ka suviviljadel viimasel ajal väga hästi nagu nüüd töötanud ja head mõju avaldanud. Ja väävli arvestuse teed siis vastavalt kultuurile või saagitasemele? Jah, iga ta kujuneb nii-öelda mõlemalt pidi, et on nii kultuuriti kui ka see oodatav saagitase. Väga tore. Aga läheme siis suviviljade juurde, sest väga paljud juba on jõudnud põlduba või hernest külvata, osad kaeratki on juba maas ja Lõuna-Eestis siin on kuulda, et mõni mees on juba kevadkülvi lõpetanud, aga et kuidas üle Eesti siis olukord on, kas te tüdrukud olete kuulnud, et kui palju kevadkülve tehtud on? No mõned on külvi lõpetanud, Raido näiteks ütles ka, et tema on lõpetanud. Aga osadel ikkagi see külv on kas alles poole peal või mõnel ikka täitsa alguses, et sellist nii-öelda ühtset lõpetamist ja alustamist meil ei ole. Kas seda ohtu veel praegu ei ole, et nüüd selle külmaga oleks piimale läheks teramaas seeme? Ei, ma arvan, et see külm ei ole meil nii hull ei olnud olukord. Jah, et nii hull ei olnud. Et aga võib-olla siin külvi juures võikski rääkida sellest külvi sügavusest. Et üldiselt kehtib külvi sügavuse puhul reegel, et külvi sügavus võiks olla 10-kordne seemne läbimõõt. Ehk siis, et kui seemne läbimõõt on näiteks 2 mm, siis tuleks külvata 20 mm sügavusele. Aga päris nii me tegelikult siiski läheneda ei saaks,
et külvi puhul tegelikult ju peaks arvestama ka mulla eripäradega, mulla niiskusega, lõimisega, harimisega. Et kui mullas on siiski niiskust minimaalselt või tegu on siis kerge lõimisega muldadega, siis võiks seemed külvata sügavamale. Et siis idaneval seemnel oleks piisavalt seda mulla niiskust. Raske lõimisega muldadel tuleks külvi sügavus vähendada, sest et muidu see taimik paneb nii palju energiat sellele, et ta sealt sügavamas kihist ülespoole saaks ja siis ta nii-öelda kulutab kogu oma selle kasvuenergia sellele pinnale jõudmisel ära ja siis võrsumine näiteks teraviljadel võib tagasi hoidlikuks jääda. Aga üldjuhul siis teraviljade puhul võiks külvi sügavuseks jääda 2-5 sentimeetrit, et 5 sentimeetriks sobiks siis rohkem kergema lõimisega muldadele, et keskmise puhul see jääks nagu natuke liiga sügavaks. Ja teraviljade puhul siis ma, nagu ma enne ütlesin ka, et see liiga sügav külv siis pärsib seda võrsumist ja need, kes teadlikult juba külvavad sügavamale, nemad siis võiksid külvise normi suurendada. Hernel ja oal võiks külvi sügavus jääda sinna 5-6 sentimeetri juurde ja oal siis raskematel maadel 6 sentimeetrit ja kergematel 8 sentimeetrit. Ja raps on jällegi sükka, mis tahab üpris madalat külvi, et sükka 1,5-2 sentimeetrit. Milline siis peaks mulla temperatuur juba külvi ajal olema? See on hea küsimus. Et selles mõttes siis, et esimestena võiks ikkagi külvata kas kaera või ua, põlduba ja ernes, need kannataksid varasemat ja, külvi. Just, et uba ernes kindlasti enne. Et kui teraviljadest rääkida, siis nii-öelda kõige tundlikum temperatuurile ja nii-öelda iidanemistemperatuurile on ikkagi, ma arvan, nisu. Nisuga ikkagi ja, oodata. Nisuga ikkagi oodata. Üle plus 5 läheks temperatuurid juba püsivalt. Eks selles mõttes hernes ja uba ju tegelikult ja kaer ka hakkavad ju idanema juba seal paari graadi juures, aga noh, eks üks aktiivseks idanemiseks oleks ikkagi vaja sellist plus 5, plus 6 graadi ja tegelikult praegu ju, kui vaadata neid mulla andureid, siis see mulla temperatuur püsibki seal 5 ja 6 plus graadi vahel. Ja aga see ongi hästi minu mõelest sõltuv piirkonnast, et mõnes piirkonnast püsib, mõnes piirkonnas on ikkagi madalam. Et ikkagi jah, nagu sa ütlesid ka siis, alustada ikkagi nendest ernest ja oast ja siis liikuda edasi. Suviraps jääks siis sinna. Ikkagi lõpupoole. Mai algusesse. Just. Et iseenest ju tegelikult midagi hullu veel ei ole, et sellised aastaid on ju ennegi olnud, et mai pühade järgselt alles hakatakse suivilju külvama, et noh, kui paljusid aastat võrrelda oma vahel, siis ka tänavune aasta on kaunis keskpärane, et ei ole ei varane ka hiline. Kui siis külvi juures juba oleme jutuga, siis ka külvise normist võiks rääkida, et kas sinna panna siis rohkem teri ühele ruutmeetrile või hektarile või vähem, et väga pärilu erinevaid seisukohtasid on, et eks see kindlasti sõltub ka siis jälle sellest agrotehnikast, et kuidas Raido sinul tavaline praktika on, kas sa teed konkreetselt mingid arvutused või on sul välja kujunenud juba mingi oma seisukoht selle külvise normi juures? Eks ta ongi iga sordi põhjal küll on see norm erinev, aga pigem on nii teri vähem. Et siin 350-380 idanevad. See on siis taliviljal või suviviljal? Suvivilja puhul siin räägin, jah. Suviviljast, jah. Et kas noh, paremini võrsuvad hilised odrad kindlasti on võimalik vähem külvata? Nojah, ja teispidi ma olen oma programmi selle modustardi nii mina ühildanud, et kui on juba võrsumist suurustava preparaadi kasutus veel, no, siis on see väiksem norm ennast ära õigustanud. Et eelkõige jah, sellised hilised odrad, mis ju võrsuvad väga hästi, siis ma mäletan, et ma omal ajal tegin ju lausa põldkatsid instituudis sellel alal ja siis olid 200 kuni 800 nii peaaegu, et võrne saak. Ja et muidugi suvinisud siis vajavad võib-olla rohkem. Tegelikult ju ongi, et suvinisul võiks olla see norm 500 kuni 550 idanevad ja suviodral siis varajastel 500 kuni 600 ja hilistel siis 300 kuni 400 idanevad. Ja kaeral 450-500. Ja kui me nüüd kaunviljade juurde liigume, siis hernes näiteks 100 kuni 120 idanevad.
ja OA puhul siis 40-45. Aga OA puhul siis oleks hästi oluline jälgida seda, et see külv liiga tihedaks ei läheks, sest kui taimed ei saa piisavalt valgust, siis jääb see viljumine kehvaks. Et külvise norm paljus siis sõltub ka mulla harimisest ja just külvitehnikast, et mida parem on agrotehnika, seda väiksema seemne kuluga saab hakkama, aga et kui kõik muu tööd on väga kehvasti, siis tuleb kompenseerida suurema seemne hulgaga selle arvestusega, et osa jääb võibolla pinnale või läheb liiga sügavale. Ja nagu me enne ütlesime, et kui sa teadlikult tead, et sul seeme ikkagi läheb liiga sügavale, et siis ikka tasub seda normi alati suurendada. Et siis sa ei saa minna selliste madalate normidega, näiteks nagu Raido läheb. Kuidas sa Raido suviviljade väetusskeemi teed, kui sa ütlesid taliviljadel, sa paned 3 korda pealt väetist, kuidas suviviljadel? Varajased odrad, see oli mitu erinevat nagu kompleksi sõltuvalt, olid erinevad, ütleme, mullastiku, kuhu ma külvasin. Aga üldjuhul varajane odar sai kõik külvi all ära, nii kompleksi kui ka lämmastiku. Ja pärast pealt ei pane enam? Ei. Et mis see lämmastiku foon tavaliselt suviviljadel tuleb, kui sa ütlesid taliviljadel oli 185, siis suviviljadel? No varajase odral on ta selline 110 ümber ja suvini sul jääb 160-170 sinna vahesse. No jah, et siis võibolla tõesti ei olegi vaja topelt panna, aga noh, et vahest kui kõrgemaid saake taga ajada siin, siis võib ka ju panna pealt väetisena veel hiljem juurde. No suvinisul ta nii ongi, et suvinisul, kui on ka kvaliteedi ootust ja lootust, et siis suvinisul saab ka hiljem pealt väetisena. Ja, sest isenesest soovitamegi niimoodi, et üle 100 kilo ühe korraga lämmastiku ei läheks, et siis on lootust, et kõige suurem hulk sellest lämmastikust jõuab taimeni ja kõige minimaalsem kogus siis välja uhatakse. Aga kas siis külvi ajal, sul on kombineeritud külvik, sa paned külvikuga kompleksväetise või mis sa paned seemne juurde? Läheb eraldi. Lähevad eraldi? Ja kompleksi külvan ette. Nii et sul kombineeritud külvikud ei ole või midagi stardiväetist nagu, et saaks panna või? Ei, ei ole. Muidu ju suviviljadel on väga hea ka stardiväetist panna, kuna kasvuaeg on hästi lühike, eriti siis varastel otradel ja mida kiiremini taim siis sealt nüüd toitained kätte saab, siis seda suurem see stardiväetise efekt on ja see paiklik väetamine sellepärast just siin Põhjamaadeski on rohkem levinud kui lõuna riikides. Sellega tegelikult ju ongi selle starterväetisega, et kui me ennevalt rääkisime ka, et külviks nii-öelda sobiv mullatemperatuur peaks olema 5 kraadi, aga et see nii-öelda muutub meil ikkagi selle pärast külvi ka, et tekivad sellised jahedamad olud, et siis selle stardiväetisega sa viid selle seemne juurde ikkagi selle esimese fosfori, mis aitab siis sellel taimel endale piisavalt tugev juurekava kasvatada ja selle juurekaudu ta meil toitub ja selle tänu sellele juurestikule siis nii-öelda on see algareng parem ja et see stardiväetis tegelikult ongi jah just selleks algarenguks, et kui mulla temperatuur ikkagi on veel madal ja temperatuurid üldiselt kõikuvad, et siis see kasvualustav idant saaks selle olulise fosfori alguses kätte. Kas see võiks siis ka see map või tap olla? Või? Jaa, kindlasti. Ja tegelikult võiks ka nii-öelda kombineerida, et on nii starterväetis kui map, et siis see starterväetis annab selle esimese fungi ja siis taime juured jõuavad selle mapini. Sellepärast, et see starterväetis ikkagi jõuab sellele nii-öelda seemnele lähemale. Ja need on väga väikesed kogused. Ja need on väga väikesed, et seda starter väetis teraviljale soovitaks ju ka 15 kilo hektarile. Et meil on see plant start 10-40, ja see sisaldab tsinki ka. Ja map on kuskil 3-40. Tegelikult nad panevad sükka 80. Noh, võib ka nii, jah. Ja siis külvijärgsed hooldustööd, rullimine. Kuidas, Raido, on sul vaja alati rullida või on juba külviku taga rullid, et eraldi ei pea enam üle tegema? Üldjuhul külvik teeb väga hea töö, aga viimased aastad oleme praktiseerinud, et rullime või proovime vähemalt enam kõik põllud üle käia. Et kindlasti just hernepõllud ja sellised oleks kindlasti... No hernes 100% ja isegi teraviljad, et noh, ütleme, siis ei ole nende kivikorja ettega jändamist ja nendel see koristus ka pärast palju, palju mõnusam, et ilus sile põld. Kas sul on ka hanede probleeme? Või sina oled sealt meredest ja järvedest väga kaugel? Ma
ma ei tea, need haned vist on hakanud siin kohanduma, et käisin nädalavahetusel mere ääres, seal ei näinud ühtegi hane ja tulen koju, siis on miljon. Et peletus sõitusid ümber põldude nii hommikul kui õhtul, jah? Jah, 180 kilometrit päevas lemmikloomadega. See on küll huvitav siis, et kuidas nüüd looduskaitsjad sellesse suhtuvad, mis nüüd siis on loodussõbralikum, kas seda siis tõesti iga päev kilometrid ja sadu kilometrid läbi sõita või siis mõni hani peletuseks maha lasta? Jah, et eelmine aasta, kui see nii-öelda pilootprojekt tehti, siis heidutus töötas väga hästi. Nädala ajaga koostus jahimeestega saime tegelikult ikkagi nii-öelda selle asja kontrolli alla. Aga täna on niimoodi, et ma ei teagi, kaks nädalat või olen juba käinud iga jumala päev. Et nüüd siis peaks jälgima neid üleskutsed, et tulge kõik põllumastel appi ja läheme siis põldudelt hanesid niisama ära peletama, aga ega nad vist väga seda kuulda ei võta need haned. Oh, ei, jah, ei võta, ei võta. See hanede probleem nüüd tuligi tegelikult üles siis, kui hakkasid oa ja erne külvid maha saama. Et taliviljadel pigem nad hoidsid ennast tagasi sel aastal, aga nüüd ongi täpselt, kui külvik läheb ees, siis haned on samal õhtul juba kohal. Ja no, eks praktikaid on erinevad. Mõned kasutavad neid kaasikahureid, kes siis niisama neid ilutulestiku rakette, kellel lehvivad lipud ja siis mõned veavad oma neid autosi põldudele, aga noh, eks neid autosi lippe tuleb ka liigutada, et need haned ära ei arjuks. Praktikad on erinevad ja tuleb lihtsalt see aeg üle elada ja neid peletada seal pidevalt. Hullemad kui metsead. Hullemad, jah. Mina olen Lõuna-Eesti piirkonnassegi neid herne irmutisi näinud põldudel, et pannakse hanede peletamiseks. Teatud ajaks nad aitavad. Jah. Aga mitte lõputult. Et kui nüüd jutuks oli, et esimesed külvid tehakse põldua ja põldhernega, et millised siis oleks umbruhutõrje variandid seal? Kuna suur osa tooteid, mida me kasutame, on ju ikkagi mullatoimelised, mis tähendab seda, et need tuleb siis ära kasutada vahetult peale külvi, enne kui see kultuurtaim nina mullast välja pistab, siis oluline võib-olla siin kohal meelde tuletada, et kõik igasugused mulla liigutamised, rullimine ja kivide korjamine tuleb ära teha ikkagi enne mulla herbitsiidi kasutamist, sest igasugune selline liigutamine vähendab selle mulla herbitsiidi mõju, et see tekitabki sellise kile ja kihi sinna mulla pinnale ja siis see tärkav umbrohi saab siis selle toimainega pihta. Kindlasti võib-olla, mida tasuks mainida siin, et kindlasti kõik seda juba teavad, aga eks kordamine on alati hea, et nende preparaatide maksimaalseks toimimiseks on oluline ikkagi mullaniiskus. Õnneks nüüd lõpuks on piirkonniti vihma natukenegi alla tulnud ja aga sellegi poolest soovitaks pritsimisel selle veekulunormi hoida seal ikkagi 300, vähemalt 300 liitrit hektarile, et tulemus võimalikult hea saaks. Ja eelmiste aastate kogemuste põhjal ütleks, et ka temperatuur on väga oluline. Möödunud kevadel oli suhteliselt palju märgata seda, et varajastel külvidel, millel tehti see mulla herbitsiid jahedal ajal öökülma perioodil, seal oli kahjuks vajadus ka tärkamisjärgsete herbitsiididega nagu olukorra korrigeerimiseks, et jahedate ilmadega ikkagi mulla herbitsiidi mõju on ka veidi nõrgem. Ja ilma ennustus siin mõnda aega näitab üsnagi madalaid temperatuure, et seega kui juba külvid tehtud ja mulla herbitsiidi vaja kasutada, siis kindlasti soovitaks valida mõne sellise päeva, kus söökülma ei luba ja teha see töö ära võimalikult soojal ajal, et seal päeva esimeses pooles, et päevotsa oleks siis veidikene soojagi. Ja kes näiteks jääb iljaks mulla herbitsiidiga, et hakkab juba see põlduba või ernes sealt nina välja pistma või siis jõuab ka ütleme mulla pinnale väga lähedale, et siis soovitaks kindlasti mõelda selle tärkamisjärgse herbitsiidi peale. Et siis muidu on oht, et kahjustate seda tärkavat uba või ernes, et kindlasti
seda me ei tahaks. Ja tärkamisjärgsele lahendusele kindlasti tasub mõelda ka siis, kui on näiteks turvas mullad, et kui on kõrge orgaanilise aine sisaldusega mullad, siis mulla preparaadi toime jääb nõrgaks. Ja võib-olla mainin ka veel seda, et mulla märga mulla herbitsiididele juurde, et see aitab lihtsalt seda toimeainet paremini seal pinnmises kihis hoida ja katvus on ka parem, et kindlasti soovitaksin sisse panna. Aga seda odavat MCPA varianti me ei soovita siis? Pigem mitte, ta on küll lubatud hernel, aga selles mõttes, et üldjuhul ta tekitab ikkagi piisavalt tugeva kasvuseisaku, et milleks ilma asjata taimele stressi tekitada. Kas peab valmis olema ka kahjurite tõrjeks? Kui hernes juba tärkama hakkab ja temperatuurid tõusevad, siis on ju alati oht, et see herne kärsakas kahjustab. Aga ütleme sellega tuleb tegeleda siis, kui tõesti temperatuurid on kõrgel, sest kärsakas tahab ju tegelikult sooja. Ja ütleme, kui kärsaka tõrjumiseks läheb, siis tõrje tuleb teha kindlasti keset päeva, et siis on kärsakad kõige aktiivsemad ja liiguvad seal mullal ringi. Ja sellisel juhul kindlasti tuleks valida mõni selline insektitsiid, mis on lubatud ka päevasel ajal kasutamiseks. Kuidas Raido sinul, sa oled ju kõva rukki kasvataja, et rukkil on ju alati ripslase kahjustus pea, et igal aastal oled sa seda pidanud tõrjuma neid või kuidas sul praktika on? Rukkil on küll olnud pidevalt ikka see kahjuritõrje preparaat ka sees ühes ringis. Et kui nüüd süsteemseid enam lubatud ei ole kasutada, kas siis pead rohkem kontaktsite peale rõhku panema? Ega uus olukord jälle. No, korra tuleb kindlasti see sisse arvestada ja siis tuleb lihtsalt seeret rohkem teha, et mis see olukord kujuneb. Et ega kui vaja, siis tuleb jah, kindlasti seal pritsiga toimetada rohkem. Aga et kuidas nüüd haiguste tõrjega siis, kui suvivili on põhitud seeme, siis on esimese pritsimisega natuke rohkem aega või kuidas tähele panna? Suvivilja küll, et eks tal nüüd eriti käesoleval kevadel võtab aega enne kui selle kasvuhoo sisse saab. Ja. Mitu haiguste tõrjet sa tavaliselt teed? Kas taliviljadel on kaks ringi või tuleb ka kolmas vahest? Või? See aasta on niimoodi, et üllatavalt see sügis oli pikk ja talinisur oli nii-öelda talvel välja tulles suhteliselt palju haigusmärke peal. Ja ma tegin ka talinisule nii-öelda selle T0 inputiga ära. Ja tõenäoliselt, ei tea, mis ilm teeb, planeeritud on veel kaks haigustõrjet. Aga kui ta nüüd põuaseks jääb, siis võib-olla tuleb vähe ringi ümber mõelda ja tõuseb ja korraliku peale. Et sa arvestad taimede seisuga ja väetusfooniga, sõltuvalt sellest siis otsustad? Jah, et üldjuur on ikka niimoodi olnud, et on vähemalt kaks haigustõrjet. Ja suviviljadel? Suviviljadel on niimoodi, et ikkagi jääb ühe peale. Ja kas siis kasutad ka erinevaid täiendväetiseid seal koos fungitsiidi või muude kevaste pritsimistega? Ja ikka, jah. Et seal varajasel odral on nagu see üks haigustõrje tavaliselt. Nisudel olen kaks teinud, suvinisul. Ja igale poole lähevad nii-öelda ka leheväetsed sisse. Ja mingid biostimulaatorid või on sul selli kultuuripõhiselt, et sa paned mingile kultuurile seda ja teisele teist või on sul mingi universaalne, mis läheb kõigile? Ei, täitsa erinevalt, jah. Et igal kultuuril oma programm ja ega need varajased odrad tahavad ikka ka väga varakult toitaine kätte saada. Ja neid biostimulaatorid, kui ma neid kasutan, siis pigem puhtimise juures. Mm-hmm. Et puhisele nii-öelda lisainetena. Kas ma küsin siit oma tüdrukute käest nüüd, et kas te oskate midagi konkreetsemat soovitada nende pritsimislahustele, mida juurde lisada, mis ajal? Kas kasvufaasist siis sõltuvalt või kultuurist sõltuvalt? Noh, eks ikka kasvu alguses on fosfor oluline, et ka lehekaudselt võib-olla juurde anda, kui siin ükskord need suvivillad ka tärkama hakkavad ja aeg seal maal on. Aga ma arvan, et seal need esimesed suviviljade pritsimistööd võtame juba hilisemal ajal ette, et praegu on veel veidi vara sellest rääkida, et siin alles külvid käivad,
aga võib-olla ma kommenteeriks natuke seda, nagu Raidogi ütles, et suviviljade puhul ikkagi tahab suhteliselt alguses, noh, alguses jah, taim toitu saada. Võib-olla räägiks sellest, et vaata suviotradel ju tegelikult pannaksegi saak paika juba kõrsumise alguseks. Et see tõttu ongi oluline see, et nagu Raidogi paneb kohe külvi alla või vahetult peale külvi paneb selle nii kogu lämmastikväetise kui ka kompleksväetise ära, et põhimõtteliselt võrsumise ajal ja ütleme võrsumise lõpus, kui juba taimel ei ole toitu piisavalt, siis ta ju osad võrsed nii-öelda loovutab, et neid välja ei arenda ja siis saab saagi potentsiaal ju natuke lüüa. Aga näiteks kui siin juba Ernest oli juttu, kindlasti tuletaks meelde, et Ernes ei taha väga palju lämmastikku saada, et lisalämmastik talle ei ole vajalik. Ta vajab seda kasvu alguses, kui veel mügarbaktereid ei ole moodustunud, aga sel hetkel, kui juba mügarbakterid aktiivsemalt tegutsema hakkavad, siis võib see lisalämmastik juba nende elutegevust pärssida. Et herne puhul piisab sellest, ütleme, madala lämmastikuga kompleksväetisest koos külviga. Need, mis tavaliselt taliviljadele pannakse, siis sobiksid ka sinna. Jah, jah, väga hästi. Eks ta ongi jah, niimoodi, võt, nagu teatakse, kuidas linnupojad ju pesas on, et kui piisavalt ei ole looduses süüa, siis vana lind lükkab osad poegadest välja, siis taimedel on samamoodi, et kui tal ei ole piisavalt süüa, siis ta lihtsalt ei arenda välja osasid võrseid või siis ka pea jääb lühemaks. Nii et iga kasvufaasis pannakse paika vastavalt siis toitainete hulgale või kasvutingimustele järgmise kasvufaasis välja arenev osa. Et kas siis võrsumisfaasis tegelikult pannakse juba paika peaareng, et mitu tera peas üldse tuleb. Jah, täpselt. Nii ja mida me kevadel siin veel peaksime nüüd silmas pidama, on meil mingid konkreetsemaid soovituse juurde anda? Jaa, mina liiguks veel rapsi juurde tegelikult tagasi, et kui see ilm nüüd meil ikka siin soojemaks läheb, siis mingi hetk tuleb meil ikkagi see kasvureguleerimine ette võtta. Et kui mandril on ikkagi sellega veel aega, siis näiteks Saaremaa peale mõeldes, siis seal on ikkagi taimed täna juba sellises seisus, et kui ilm võimaldaks, siis täna võiks juba selle kasvureguleerimise ära teha. Aga et kui ilmad soojemaks lähevad, siis ma arvan, et ikkagi kogu vabariigis tuleb see nii-öelda teemaks. Ja eelkõige siis kasvureguleerimise peale peaksid mõtlema need, kellel taliraps on mingil põhjusel hõredaks jäänud. Et kas on siis külv olnud sügisel liiga hiline või siis talvekahju on osad taimed hävitanud. Ja kasvureguleerimisega siis surudki selle taime laiemaks, et need tühjad põllud, tühimikud siis põllul täituksid pigem külgvõrsetega, siis mitte umbrohuga. Ja kääbussortide puhul näiteks jaks, et nende puhul võiks siis kindlasti jälgida, et ei tehtaks seda kasvureguleerimist liiga tugeva kasvuregulaatoriga ja liiga kõrge normiga. Kõrge kasvuliste sortide puhul see kasvureguleerimine tasuks ennast sellepärast ära, et ta aitab selle taime kompaktsena hoida ja see omakorda siis lihtsustab koristust. Need viimaste aastate pehmed talved ja talirapsi üpris intensiivne kasvatamine viib meid siis tegelikult ka järjest enam selleni, et rapsi puhul peaksime ka mõtlema kevadel kahe haigustõrje peale. Et esimene haigustõrje jääks siis sinna kasvureguleerimise aknasse, et siis võikski kasutada kas fungitsiid see toimega kasvuregulaatorit või siis kombineerida fungitsiidi ja tugevamad kasvuregulaatorit. Et näiteks võiks kasutada kas siis efilori, kaaruksi ja tilmori segu või siis puhast tilmori. Või kui siis kasvuregulaatori kasutamiseks pole vajadust, et näiteks taimed ajavad kenasti külgvõrseid ja talvekahjustusi pole, et siis võiks paagisegusse lisada brusaarot. Et see lihtsalt aitab selle taime hoida vitaalsena, kuni siis tuleb meil see valgemedaniku tõrja aeg kätte, et ta enne me ei nakuks siis ahkallitusse või siis ka kasvõi valgemedaniku. Ja need võib siis ka segada biostimulaatorite või leheväetistega? Jah, muidugi. Et tegelikult kui me teemegi seda kasvuregulaatorit, siis selles samas aknas võiks ka mõelda ju boori ja molübdeeni pritsimisele. Et võiks just olla see
booriväetis, mis sisaldab molubdeeni, sest eelmise aasta kevadised rapsiproovid ikkagi näitasid, et molubdeeni puudus meil rapsidel on. Ja molubdeenu tegelikult tagab selle, et meil oleks normaalne külgvõrsete areng, et meil oleksid õiepungad, et seemnete moodustumine toimuks, et ilma selle molubdeenite ikkagi kaotame saagis. Viimasel kahel aastal on väga edukalt ju leheproove analüüse tehtud just. Sinna selle alusel siis pritsimisi tehtud, et ma saan aru, et praegu lähevadki esimesed leheanalüüsid nüüd uuesti laborisse, ja? Jaa, täna hommikul peakski minema siis esimene pakk leheproovidega teele, et siis järgmises saates ehk saaks juba kommenteerida, et mis need tulemused olid. Me olemegi nüüd siin kevadel kuskil nädalaste vahedega neid saateid teinud, et loodame, et siis me saame ka värskelt juba uudiseid anda, et mis elemendid sellel aastal siis rohkem nagu defitsiidis on, aga et mis siis eelmise kahe aasta põhjal, kas võite midagi öelda, et mis kultuuridel, mis nagu Eestimaa muldadel nagu kõige rohkem nagu puudust oli, et ma mäletan, et siin tuli välja, et vask oli ja poor ja teraviljade puhul üldiselt oligi vask ja poor. Aga tegelikult see ei ole ka mingi üllatus, sest Eestimaa mullad meil on üpris vase ja poori vaesed. Et rapsil me oleme õppinud seda poori ilusti kasutama, et rapsilehtedesse poori puudus nii välja ei tule, aga teraviljade puhul siis tegelikult võiks ka hakata mõtlema pooriga pritsimise peale, et see norm võiks olla sõike 0,2-0,3, et mitte väga kõrgeks ajada, aga et jah, et see tuleks meil ette võtta. Ja siis muidugi vase pritsimine. Et vask on ka meil ikkagi defitsiidis muldades. Sa ütled, et vase või poori, kas oleks mõistlikum minna peale üksiku sellise leheväetise elemendiga või siis kasutada selliseid kompleksseid, mis on kultuuride põhised, juba koostis tehtud selline, mida mingi kultuur vajab. No, meil on ju siin teravilja ja rapsi leheväetised ja kumb siis oleks nagu sõike mõistlikum, et kui sul on analüüs tehtud, siis sa muidugi tead, eks ole, aga et kui sul analüüsi tehtud pole, siis oleks universaalne parem võibolla. Ja kui on ikkagi analüüs tehtud ja on näha, et millised elemendid on defitsiidis, siis võiks ikkagi lähtuda üpris elemendi põhiselt, et kasutadagi siis neid gelaaditud üksik elemente. Et see oleks siis tõeline täppisviljelus, jällegi üks selline element, mida võibolla me varasemalt oleme vähe kasutanud ja mida võiks rohkem kasutada, et mitte raha niisama kulutada ja mitte seda toitainet niisama sinna peale pritsida, kui taimel sellest puudust pole. Loodame nüüd, et kõik tööd sujuvad ilusti, sest sügis oli suhteliselt hea, küllaltki palju jõuti talivilja maha külvata. Taliviljad olid suhteliselt ilusad talve alla minnes ja ka talve kahjustus oli suhteliselt vähem. Ma võibolla küsingi Raido nüüd lõpetuseks, kuidas sinul oli, kas sul kõik talivili säilus ilusti, pidid sa midagi ümber külvama või? Ei, kõik oli kena. Talioder, mida ma kartsin, et on väga, väga suureks ja võimsest kasvanud sügisel, tuli ilusti talve alt välja. Ja. Sinul tritikaalet ei ole? Ei ole. Muidu siin Eesti peal oli kuulda, et tritikaale oli kõige viletsamalt talvitunud. Eks ta jah, võib kindlasti olla, aga kuna need sügised on paraku kõigi soojemaks läinud ja siis noh, mis annab head tulemust, on see sügisene nii-öelda haigustele ka, et see kuidagi toob taimed vähe kindlamalt talvel, üle talve. Sa mõtled nüüd teravilju või rapsisid? Teravilju. Ja, see on nii puhtimine kui pritsimine siis või? Jah, just. Et see on ikkagi saagi kindlustus ja võibolla see on ka siis üks põhjus, miks meil on rohkem nüüd hakatud talivilja kasvatama ja sellega siis nagu hajutatakse riske ja tehakse ka midagi rohkem ise selle heaks, et nad paremini talvituks ja kõrgemaid saake siis oleks võimalik järgmisel aastal saada. Nii et tase Eesti taimekasvatuses on järjest viimastel aastatel paranenud ja loodame, et nüüd kevadel tehakse kõik siis selleks, et see hea tugev aluspõhi korraliku saagini välja viiks ja selleks tuleb ikkagi käia iga nädal vähemalt või ka üle nädala siis põllul ja jällegi midagi seal ära teha, et mitte nii, et kevadel külvasin ja sügisel lähen koristama, siis on nii nagu vanasti kolhoosial saadi 2 tonni hektarilt, aga see ju ei tasu kulutusi ära. Igatahes kõigile suured tänud siis täna osalemas siin vestlusringis ja
loodame jällegi kohtuda kuskil nädala pärast ja järgmist saadet me plaanime teha maisi teemalist, kuna piimakarja kasvatajad on järjest rohkem hakanud maisi kasvatama, kui omal ajal seda vägisi kästi kasvatada Krusšovi ajal, siis tekitas see teatud tõrke ja veidi halva mulje sellele kultuurile, aga nüüd kui käsku enam ei ole, siis põllumehed on ise aru saanud, et sellega on võimalik ikkagi väga odavalt sellise energia sööda silona kasvatada ise ja viimastel aastatel igal aastal kuskil 1000 hektarit on lisandunud, kui viimased paar aastat on jäänud see maisi pind kuskil sinna 3-14,000 hektari juurde pidama. Aga eks see optimaalne võib-olla sinna 15,000 juurde kuskil olekski meie piimakarja suurust arvestades. Igatahes suured tänud kuulamast ja kohtume sinna kuskil põldudel. Kõik head! Põllupäevik.